Уӕ изӕр хорз! Эфиры телепроект «Ӕртытӕ». Абон нӕ эфир чысыл фӕивта. Абон ерыс нӕ, фӕлӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм нӕ проектӕн йӕ райдиан. Январы кастингмӕ ӕрбацыдис бирӕ хайадисджытӕ. Уыдонӕй дыууын цыппорӕй ахызтысты кастинг. Этаптӕ иуылдӕр фесты. Ӕртӕтӕ суперфиналмӕ ахызтысты цыппорӕй. Джиоты Артем, Дудайты Артур, Хуыбиаты Анна ӕмӕ Тедеты Азӕмӕт. Уыдон тох кӕндзысты суперфиналы. Сымах ахызтыстут суперфиналмӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сымахмӕ бирӕ хъуыдытӕ уыдзӕн. Хъусӕм уӕм. Азӕмӕт райдайӕм дӕй. Уӕ изӕр хорз, ӕз дӕн Тедеты Азӕмӕт. Осы проектмӕ ӕрбацыдтӕн мыхуыргӕнӕгы фарсы. Мыхуыргӕнӕг мӕм сӕрмагондӕй куы ӕрбадзырдта, уӕд сразы дӕн проектмӕ сӕмӕ. Уый размӕ дӕр ӕй фехъуыстон, ис мӕнӕ ӕртӕтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ хъуамӕ кастинг фӕлӕ куыддӕр ма нӕ сызмӕлын кодта. Фӕлӕ мыхуыргӕнӕг сӕрмагондӕй ӕрбадзырдта мӕнмӕ ӕмӕ куыддӕр бацымыдис кодта адӕймагы. Стӕй ӕрбацыдтӕн кастингмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрцыдис фыццаг туры рӕстӕг. Фыццаг турмӕ дзӕбӕх базадтӕ кодтам. Цорд хӕд-зонд ӕмӕ ныфсджын адӕм амайынц. Йе Гаглойты Рутен дӕр уӕд ахӕм зынгонд гоймаг. Уый фидарӕй ӕмбӕрста царды фӕзилӕнтӕ ӕмӕ тырныдта, ӕрмӕстдӕр йӕ адӕмӕн уыцы фӕзилӕнтӕ фӕрогдӕр кӕнынмӕ. Рутенӕн йӕ сгуыхтдзинӕдтыл бирӕ дзурӕн ис, фӕлӕ абон мӕнӕн сӕйраджыдӕр мӕ темӕ у Рутены публицистикӕ. Ӕмӕ уын уый куы кӕнын. Рутен фыссын райдыдта хӕрзӕвзонгӕй, нырма Мӕскуыйы куы ахуыр кодта йеуӕд. Уыдис курдиатджын публицист. Йе мдзӕвгӕйы афтӕ фыссы: Никуы фӕлвӕрдтон фыссыныл, не вдӕлд ӕмдзӕвгӕтӕм мӕн. Мӕ цӕг дӕр афтӕ уыд, нӕ йӕ ӕвдӕлди ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынмӕ, уымӕн ӕмӕ уымӕн йӕ сӕры уыдис ӕндӕр хъуыды. Уый фӕндыдис, цӕмӕй Ирыстоны фӕндӕгтӕ сарӕзтаид. Уыцы хъуыдыйӕн бирӕ ахсджиагдӕр кастис. Рутен ӕвдӕлон рӕстӕг цыдис йӕ ӕмбӕстӕгты цӕстӕнгас ӕмӕ цардыуаг зонынмӕ. Абон сывӕдис федтон, ӕнкъардтон ӕй, кӕй тыхстӕ мидӕгӕй. Мӕ ӕрмӕстдӕр дын уый тыххӕй мӕ бон зӕгъын у, дӕуыл хӕуи не мбӕлди, уый тыххӕй ма ды бирӕ хатт рохстӕ, уый размӕ ты зӕрды финалтӕ ӕмӕ диссӕгтӕ ӕмӕ былтытӕ. Ӕмӕ хӕусы тыхджинадыл хъуыди фӕтых уӕвын. Азӕгъзӕн ма тынг хурсӕттадтӕн алы туры дӕр, фӕлӕ ин уӕддӕр суперфиналмӕ ввахс стӕм, иу къухӕй уже театры сценӕйыл стӕм ма архайджыстӕм, нӕхи цӕттӕ кӕнджыстӕм ноджы хуыздӕр. Ма ӕнкъарӕнтӕ та тыхст куыдфӕнды дӕр уыджени уыцы тыхст, хъуамӕ сценӕйыл ма бандава дӕ зӕрдыл. Исты хуызӕттыл фӕтӕхӕджыстӕм, ууыл дӕр ма ныфс ма ис, иуыл дӕр хорз скӕуджыстӕм. Нӕ фыдӕлтӕ Германы фашистты ныхмӕ тохы цы сгуыхтдзинӕдтӕ равдыстой, уый. Мах уымӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, нӕ Фыдыбӕстӕйы кад нын чи айхъуысын кодта, уыдоны. Нӕ фыдӕлты кад ӕмӕ сӕрыстырдзинад мах уымӕ ныууадзӕм нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн фӕзминагӕн. Фӕлӕ нӕ Хуыцау бахизӕд хӕстӕй. Ирон адӕм хӕстӕй никуы фӕтарстысты. Алцыдӕр-иу ныууагътой ӕмӕ-иу ацыдысты сӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Фӕлӕ ма иу хабар цымыдис кӕны. Куыд кодтой уыцы хъайтартӕн сӕ бинонтӕ, сӕ ныййарджытӕ? Хӕдзары хицау нӕлгоймаг у, ӕмӕ бирӕ хӕдзӕрттӕ нӕ хицӕуттӕй куы баззадысты. Бирӕ хӕдзарӕй ацыд ӕртӕ, цыппар, фондз, авд нӕлгоймаджы. Абон мӕн фӕнды ӕрдзурӕн Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры тыххӕй. Афтӕ хъуымӕ Солефиры дӕр. Мӕ кӕй кой скодтай, уымӕн хъуымалхатт дӕр ӕм аккаг. Ӕрмӕст ды нӕ, фӕлӕ махӕй дӕр, удыгӕстӕм. Мах кӕддӕриддӕр иу гыццыл дӕр ферох кӕнӕм. Нӕ разы цы хӕс лӕвӕрд ис, алчи йӕхи кары хӕстӕ ис, нӕ дӕуӕн дӕхи хӕстӕ ис дӕ разы, махӕн ӕндӕр, мӕнӕ Георгиевичӕн ӕндӕр хӕстӕ ис йӕ разы зӕгъӕм, нӕ? Уӕд уыцы кӕй кой ракодтой, уыцы хъайтартӕн сӕ мӕлӕт нӕ хъуджыуджын, дӕ ныхас дӕр ӕй загътай. Разырдта йӕ дзӕбӕх, алцы дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн зӕгъӕн тӕккӕ фӕкъуыхсӕвджын изӕн, уигӕнӕн нӕй ма фӕкъуыхсӕва. Ма дӕ ферох акъуыхсынӕй, ма дӕ ферох ӕмӕ та ма азӕгъӕлӕй кӕдӕмдӕрты. Хъавыдтӕ, фӕлӕ дӕр фидар фӕлӕудтӕ. Дзӕбӕх алцы дӕр. Суперфиналы Анна ды дӕ иунӕг чызг. Ӕмӕ нӕ дӕ хъуыды тынг цымыдис кӕны. Радзур ма нын ӕй. Ахызтӕн суперфиналмӕ ӕмӕ лӕппуты хсӕн баззадтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн стыр нысаниуӕг и. Уый тыххӕй ма ӕз ам иунӕгӕй бадын, куыд мӕнӕ ме ртӕ ӕфсымӕры фарсмӕ. Алы дугӕн дӕр йӕхи хъайтартӕ вӕййы, фӕлӕ дзы иуӕй-иутӕн сӕ ном ӕнусты фӕстӕ дӕр цӕргӕйӕ баззайы. Ӕз уын кӕй кой ракӕндзынӕн, уый уыд поэт, публицист, фыццаг дунейон хӕсты архайӕг ӕмӕ ма зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг дӕр. Фӕлӕ адӕмы хъуыдыйы ацы ӕнтыстытӕй сӕ иуы фӕрцы дӕр нӕ баззад. Не хсӕнад ӕмӕ Не хсӕнад ӕмӕ Европӕ Рутены зоны инженерӕй. Рутен бирӕ хорздзинӕдты бацыд ирон адӕмӕн. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр ӕнтыст уыд Уанелӕй Зӕрӕмӕгмӕ фӕндаджы проект. Аннӕ иу миниуӕг федтон, мӕмӕ дӕр уыцы миниуӕги, хъыгагӕн, уыцы миниуӕгӕй нӕ хъӕуы фервӕзын ӕз мӕ аннӕ чысыл куы ферхӕцӕм йӕ райдианы, уӕд ууыл хъуыды кӕнын райдиан быдон. Фӕлӕ цӕуын хъӕуы дарддӕр, уый хъуамӕ ферох кӕнай ӕмӕ дарддӕр цӕуай. Ӕз ма хайад истон дзырды ӕмӕ уым, уым дӕр мын тынг стыр ӕнтыстытӕ уыдис, уый тыххӕй мӕ ӕрдӕгфиналмӕ ахызтӕн. Ӕмӕ мӕ ӕвӕддӕр тынг фӕндыди театры сценӕйыл мӕ къух сӕвӕрын. Мӕ мын мӕнӕ ерын бантыстис уыцы хабар. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи тынг бацӕттӕ кӕндзӕн. Мӕ театры фенджызтӕм. Ӕрцыдӕй фыццаг этап куы уыди, уӕд афтӕ ӕнхъӕлдтон ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ зӕрдӕ хъуамӕ сахуыр кӕной ӕнӕкӕсгӕйӕ. Ӕмӕ ам та хъуамӕ дӕхи хъуыды радӕттай. Мӕ мамӕ фыццаг афтӕ фӕкасти, ома ӕнцон уыдзӕн радӕттын хъуыды ӕмӕ уый тыххӕй дӕр фыццаг этапы мыл тынг ӕвзӕр фӕзынди, уый тыххӕй мӕ дзӕбӕх цӕттӕ нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ стӕй куы бамбӕрстон хабар, уӕд дарддӕр, дарддӕр мӕхиуыл куыстон сабыргай ӕмӕ схызтӕн мӕнӕ ацы ранмӕ, къӕпхӕнмӕ. Плиты Иссӕ, кад ӕмӕ намысы лӕг, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголы Адӕмон Республикӕйы хъӕбатыр, инӕлар Иссӕ. Йӕ ном дзургӕ дӕр зӕрдӕуӕлдай куыст скӕны. Ӕгӕрон сты, Плиты Иссӕ цы хӕрзты бацыд нӕ адӕмӕн, уыдон. Кад скодта канд Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Советон Цӕдисӕн. Плиты Иссӕ йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй бирӕ хӕрзиуджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдис. Ленины ӕхсӕз орденӕй, Сырх Тырысайы ӕртӕ орденӕй, Суворовы фыццаг къӕпхӕны дыууӕ ордены хицау, Кутузовы фыццаг къӕпхӕны орден лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыцы Иссӕ. Рохызтӕ ӕмӕ сыхӕст кодтой дӕ хӕс, равдыстай дӕ максимум. Уӕлдай тынгдӕр уый мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ куыд цӕттӕ вӕййын бадос, уымӕн йӕ максимум равдисын бадос. Мӕ ма уый ӕмӕ размӕ кӕй цӕуыс, уый. Жюри дӕр алкӕм, ну, хъазт дӕр ракӕнын, хъазт дӕр ракӕнынц, ӕппӕлгӕ дӕр ракӕнынц. Мӕнӕй, ну, фыццаг мӕ хъазт ракодтой, ӕвзӕр кӕй бацӕттӕ кодтон. Фӕлӕ стӕй мӕхиуыл кусын куы байдыдтон, уӕд ӕнтыстытӕ дӕр райдыдтой ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ дӕр. Мӕнӕ мӕ темӕ у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыххӕй. Уым ӕххӕст кӕндзынӕн мады роль. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ афтӕ хъазон, ӕмӕ алкӕй дӕр бауырна. Ӕз фыццаг хатт телевиденимӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд чи уыди проект Зундӕзилӕхор. Уырдӕм мӕ мыхуыргӕнӕг бакодта, фыццагӕй мӕ телевиденимӕ нӕ фӕндыдис, фӕлӕ стӕй зонды зилахары куы байдыдтон архайын, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ телевиденийы фӕцыдис. Фӕлӕ хъыгагӕн зонды зилахары дард нӕ хызтыстӕм. Стӕй уыдис дзырды кастинг, уырдӕм же мӕхӕдӕг бацыдтӕн. Мӕхицӕн нысан сӕвӕрдтон, цӕмӕй театры сценӕмӕ бахауон ӕмӕ сӕххӕст кодтон. Ацы проекты фӕрцы бирӕ хуыздӕр базыдтон ирон ӕвзаг. Фыццаг дур уыди Рутен. Рутены сӕрды хабӕрттӕ. Рагон адӕмӕн сӕ истори дӕр рагон вӕййы. Махӕн нӕ адӕм тынг рагон сты. Уымӕ гӕсгӕ нӕ истори кӕронмӕ ахуыргонд нӕма у. Бирӕ дзы ис ӕхгӕд фӕрстӕ. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ йӕ фӕрстӕй бирӕтӕ байгом вӕййынц. Ӕрцыд рӕстӕг, цӕмӕй нӕ историон гоймӕгтӕй иу Гаглойты Рутенимӕ дӕр хуыздӕр базонгӕ уа ӕхсӕнад. Рутен тынг диссаджы адӕймаг уыд. Йӕ хъуыдытӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыдысты Ирыстоны социалон, экономикон ӕмӕ политикон уавӕрыл. Ӕдзухдӕр архайдта, цӕмӕй йӕ адӕмӕн сӕ цард фӕрогдӕр кӕна. Тынг джебӕхӕй разырдтой сӕрӕй кӕронмӕ. Гӕнӕн ис афтӕ зӕгъун, ӕмӕ дӕм гыццыл цыдӕр фиппаинӕгтӕ ис, куыд зӕрды проекты архайӕг, уымӕ гӕсгӕ дӕм гӕнӕн ӕрхӕссын, кӕд уын ды хъуамӕ ма аразай усрӕттӕ. Фӕлӕ иумиагӕй тынг дзӕбӕх уыдтӕ, хъуыды дӕр уыдӕттӕй. Ерын дӕр та мын бантыст театры сценӕмӕ ахизын, мӕ мӕхи дзӕбӕх цӕттӕ кӕндзӕн, цӕмӕй театры мӕхи дзӕбӕх равдисон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ ӕргом кӕнынц, нӕ адӕм фронты алы рӕтты цы диссӕгтӕ арӕзтой, уыдон. Сӕ хъӕбатырдзинадӕн ӕмбал нӕй. Ирон хӕстонтӕй алчидӕр йӕ царды аргъӕй ӕлхӕдта нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибарад. Фӕлӕ сын се хсӕнӕй фӕхицӕнгӕнӕн ис алкӕцы адӕймаджы бон саразын цы нӕ уыд, уыдон чи арӕзта, ахӕмты. Сӕ иу Остъаты Алекси сохтаг уыд. 13 азы йыл куы цыд, уӕд амард йӕ мад. Йӕ фыд уыд Ирыстоны сӕрыл тохгӕнджытимӕ ӕмӕ дыууынӕм азы уый дӕр фӕмард. 15-аздзыд сидзӕр лӕппу чысылӕй фӕстӕмӕ ӕххуырсты цӕугӕйӕ царды зындзинӕдтӕн бахсыст. Йӕ цард сбаста ӕфсӕддон хъуыддагимӕ, ссис тӕхӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, гыццыл цыдӕр рӕтты мын уыди, афтӕ гыццыл-иу мӕхӕг дӕр отыхстӕн, уый тыххӕй мӕ гӕрнапурджы уыдис. Суперфинал рывохс кӕнӕм, мӕнӕ иуылдӕр бадӕм, иуылдӕр ӕм тынг сӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ гӕсгӕ. Ӕз ыл бонӕй изӕрмӕ Сӕ мын фӕмбӕлы иуылдӕр хорз кӕнын, цӕмӕй хуыздӕр босӕттӕ кӕнон, архайын мӕ текст ахуыр кӕныныл. Нымӕ текст ахуыр кӕнӕм. Стӕй куыд кусджытӕм дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын уыдзӕн уый тыххӕй мӕ ам иннӕ тексттӕм аборгӕ текст стырдӕр у, аивдӕр у, фылдӕр фӕзилӕнтӕ, фылдӕр рӕсугъд бынӕттӕ же фӕзынди. Мӕ уыдон зындӕр у саразын. Иннӕ хайадисджытӕ та зӕгъон, иугӕр кӕд афтӕ иумӕ бадӕм тыхджынтӕ сты уыдон дӕр. Куыд мӕм кӕсы, иуылдӕр тынг тырнынц, цӕмӕй сӕхи хорз равдисой. Сабион бонтӕ ахсджиаг сты. Фӕнда нӕ ӕви нӕ, уӕддӕр ныл фӕд ныууадзынц. Адӕймаг гыццылӕй цы фены, уый баззайы хъуыдыйы. Гаглойты Рутен мӕгуыр дуджы схъомыл. Уымӕй дӕр бирӕ бинонты хсӕн авд сывӕллон уыдысты. Рутен ӕфсымӕртӕй хистӕр уыд. Гыццыл сабийӕ-иу цыд фыййау. Фыста. Фосы фӕдыл-иу цыдтӕн бӕгъӕввадӕй, мӕ къӕхтӕ-иу ныскъуыдтӕ сты, мӕ мад-иу мын сӕ сӕрста сӕгъы суйӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд ӕй радӕтта, уый. Йӕ интонацитӕ, кӕм джы хъуыди, уым йӕ сӕстынгосӕй дӕр нын ӕй равдыста. Суперфиналмӕ сӕттӕ кӕнгӕ мӕ уӕлдай тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕуы мӕ исты театры предвкушение тыххӕй мӕ театрыл сценӕ журмӕ мӕнӕ ахӕм сценӕ журын. Стыр уӕлдай сӕй. Уым куыд ахъазджа, уым куыд равдисджынӕ дӕхи, ам афтӕ нӕ сараздзынӕ. Уым дын ноджы фылдӕр мотиваци, ноджы фылдӕр тыхи, фылдӕр бакусынӕн. Хурбон ӕвиппайды их куыд ныккала, афтӕ ӕрбайхӕлдысты Лазары фӕндтӕ. Ӕрбалӕууыд дыууын дыккӕгӕм июнь. Райдыдта хӕст. Лазар ӕфсӕддон комиссармӕ бацыд ӕмӕ йӕхи акӕнын кодта хӕстмӕ. Фронтмӕ нӕ, фӕлӕ ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндонмӕ акодтой. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ ӕнӕхъӕн курсӕй ацыдысты фронтмӕ. Лазар нысангонд ӕрцыд взводы командӕгӕнӕгӕй. Ӕртыккӕгӕм мӕйстӕм хом хом жюрийыл алы хатт дӕр фӕжурын байдауы иумиагӕй иу ныхас. Шы хъӕуы саразын. Интонацион на хъуыдыйад хъуамӕ уа раст. Паузатӕ хъуамӕ уой журӕмӕй, тӕпчы хъуамӕ уа, райдиан кӕм хъуамӕ кӕрон уа, кульминацийӕ хъуамӕ уа, уышы настроенӕй хъуамӕ радӕттай. Мӕ цард урабон иууылдӕр сарӕзтон. Тынг хорз, Артур. Тынг хорз. Тынг, тынг ӕмӕ тынг. Уалдзӕг йӕ тӕмӕны ис. Хъарм ӕмӕ райдзаст боныгъӕд фӕсивӕды ӕлвасы уынгмӕ. Фӕлӕ телепроект Ӕртӕ тыхы одиссеты улӕфынмӕ не вдӕлы. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерысмӕ, суперфиналмӕ. Ерыс ӕнцон никуы вӕййы, фӕлӕ Ӕртӕ тыхы одиссетыл уӕлдай стыр бӕрндзинад ис. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы боны цытӕн бӕрӕгбоны хъуамӕ рахизой нӕ культурӕйы артдзӕсты паддзахадон драмон театры сценӕмӕ ӕмӕ уым равдисой сӕ арӕхстдзинад. Проекты организатортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ алцыдӕр аразынц, цӕмӕй хайадисджытӕн ӕнцондӕр уа. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады размӕцыд сӕйраджыдӕр кӕнгӕ у кӕстӕр фӕлтӕрӕй. Уыдон хъуамӕ цӕуой раст фӕндагыл. Не хсӕнад цӕвиттойнаг у, нӕ фӕсивӕды фарсмӕ кӕй вӕййынц ӕмӕ сын цӕстуарзонӕй кӕй ӕххуыс кӕнынц. Ацы проект куы фехъуыстон, уӕд мӕ хайад исын нӕ фӕндыдис. Цӕмӕннӕ? Уымӕн ӕмӕ кӕронмӕ афтӕ зӕгъон нӕ бамбӕрстон, уый цъус раст нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ нӕ мӕм бахъардта. Хин дзы зӕгъын, ахӕмӕй цы хъуамӕ ӕрцӕуа, ахӕмӕй цы хъуамӕ адӕймаг дзы цӕйбӕрц хъуамӕ фӕзила, уымӕн ӕмӕ ацы проекты размӕ уыдис проект Дзырд ӕртӕ сезон цыдис, уый адӕймаг ӕмбӕрста. Уый фӕстӕ зонды зилахармӕ мӕм ма афтӕ касти, ӕмӕ зонды зилахарӕй диссагдӕр проектӕн скӕнӕн нал и. Иуӕй дзырдтӕ команда мын хайад иста, аннӕмӕй та уый бӕрц ахуыр кодтой, уый бӕрц куыстам, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсӕв мӕнӕн бон баиу сты. Хо, фӕлӕ ацы проект мӕм уыйбӕрц нӕ хъардта, афтӕ зӕгъон. Ӕмӕ стӕй куы райдыдтон кусын, уӕд тъурӕй-тъурмӕ мӕнӕ херын Зилахарӕй куыд зӕгъын, ӕхсӕвмӕ бон баиу сты, гъе ацы проект дӕр ахӕм ӕмвӕзадмӕ рахызтис. Уымӕн ӕмӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз мӕхӕдӕг, зӕгъӕм, райдыдтам Гаглойты Рутены цардмӕ сфӕлдыстадӕй. Ӕз Гаглойты Рутеныл мӕ ахуыргӕнӕджы куысты тынг бирӕ бакуыстон, ма афтӕ ӕнхъӕлдтон, уымӕй фылдӕрыл нал ис гӕнӕн зӕгъынмӕ мӕм ӕнцон фӕкасти. Хо, фӕлӕ нын Юля ахӕм нахуыр диссаджы тъемотӕ райдыдта дӕттын, ӕмӕ йӕм афтӕ арф райдыдта ӕвналын мӕ цымыдисонӕй цымыдисондӕр кодта, арфӕй-арфдӕр мӕ мӕм иуӕй-иу хатт диссаг фӕкасти. Мӕнӕ зӕгъын дзы цас ӕмбӕхст уыди ӕмӕ цас нӕ зыдтам. Мӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ раст банысан кодтой сӕхӕдӕг кӕрӕдзийы темӕтӕм хъусгӕ дӕр, ома иу темӕйыл ӕрмӕст ды дзы иу фарстайыл кусыс, иннӕ иннӕ фарстайыл мӕ ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр арфӕй-арфдӕр зонгӕ кодтам мӕ зыдтам. Уый фӕстӕ Хетӕгкаты Къоста темӕ. Уым дӕр та адӕймаг хъуыды кӕны, зӕгъгӕ, цыма хъуамӕ базонон Къостайӕ уымӕй фылдӕр. Цӕрӕнбонты уый амоныс, цӕрӕнбонты ахуыр кӕныс, ӕмӕ та ногдзинӕдтӕ ӕмӕ та ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ та ног къахдзӕфтӕ арфдӕр ӕмӕ фылдӕр. Дарддӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ома мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ ӕз куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр райстон тынг бирӕ. Ӕнӕуи дӕр ахуыргӕнӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы бон дӕр ахуыр кӕны, йӕ зонындзинӕдтӕ арфдӕр кӕны, хо, фӕлӕ ацы проекты фӕрцы та мӕ проекты руаджы та бынтон арф къахдзӕфтӕ сарӕзтам. Мемӕ иумӕ мӕ фарсмӕ ма ахуырдзаутӕ ӕртыты кастингы ахызтысты ӕхсӕзӕй. Мӕ ӕхсӕзӕй архайдтой, мӕ ӕхсӕз сывӕллон дӕр фӕцыдысты. Мӕнӕ фӕстаг этап та хаудтой, куыд зынӕй-зындӕр кодта, афтӕ. Фӕстаг этапмӕ ма дзы баззади мӕ хур. Мӕнӕ мӕ разы цы хъайтар лӕппу бады, уый. Кӕс-ма, абон уый бадгӕ кӕны, ӕз та йӕ фарсмӕ лӕууын цырагъдарау. Ома йын йӕ фӕндаг рухс кӕнын. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн ӕхсызгон у. Ӕз уымӕй сӕрбӕрзонд дӕн. Ӕз ууыл нӕ дзурын ахуыргӕнӕг, бадгӕ нӕ дӕр дзурын нӕ зоны, лӕугӕ хъуамӕ кӕна. Фӕлӕ мын иуыл ӕхсызгондӕр уый у, ӕмӕ мӕ куы хъусын, мӕн йӕ бон эфиры дӕр загътон, цыма мын ноджы разы схаста нӕ дӕр стыр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрзонд лӕппу, хо, фӕлӕ цыма ноджы мын сбӕрзонддӕр и, гъе афтӕ мӕм фӕкастис. Мӕ мӕм кӕсы, мӕ уый ӕрмӕст йӕ разӕй не схаста мӕ не сбӕрзонд и, фӕлӕ йӕ хъуыдыйӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ уый куы дзуры, уӕд ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз уроктыл уынын дзургӕ, мӕ скъолайы мадзӕлтты уынын дзургӕ, фӕлӕ йӕм ам куы кӕсын, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма ӕндӕргъуызон дзуры. Мӕн дӕргъуызон та дзурын байдайы йӕ зонындзинӕдты фӕрцы, хӕуи фӕрцы рӕзы, уый фӕрцы стыр кӕны мӕ мӕнӕн дӕтты стыр ӕхцондзинадмӕ, мӕн ӕхсызгон у. Гъеныр суперфиналмӕ кӕй ахызтис, уый та мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдай ӕхцондзинад хӕссы. Мӕ ӕз афтӕ куы зӕгъон, нӕ мӕ фӕнды мӕ уӕлахиздзау суӕм, уӕд мын уый тынг гӕды ныхас уыдзӕнис, мӕ мӕ зӕрдӕ мӕхиуыл фӕхуддзӕнис, мӕ намысы раз. Уый гӕды ныхас у. Фӕлӕ ӕз куыд ахуыргӕнӕг, мӕ сыхсыстӕн ацы проекты, уӕд чи рахиза, чи рамбула, ацы цыппар ахуырдзауӕй кӕй фӕнды тыххӕй дӕр мӕ кӕцы фӕндыйыл дӕр фӕцин кӕндзынӕн, иуыл тынгдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы мӕхи ахуырдзауыл. Хо, фӕлӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ цӕмӕн ахызти Тедеты Азӕмӕт кӕнӕ Анна кӕнӕ Артем нӕ. Уыдон дӕр адӕймагӕн хи хъӕбултау свӕййынц, Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ахиздзӕнис аккаг дӕр. Мӕхи ныр аккаг чи у, уый ныхмӕ та мӕ уый тыххӕй та зын мын уыдзӕни, ноджы ма йӕ бахахх кӕндзынӕн. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон мел нӕ бацин кӕндзынӕн, уый мӕ бон нӕу зӕгъын, уымӕн ӕмӕ алы сывӕллон дӕр, алы ахуырдзау дӕр, алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр у хи хъӕбулы хуызӕн. Мах Къостайыхъӕуы скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ тынг райгонд стӕм ацы проект ӕртытӕй. Цӕмӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллон ахӕм проектты хайад куы фӕисы, уӕд бирӕ цӕмӕйдӕрты фӕхицӕн кӕны ӕндӕр сывӕллӕттӕй, ома ӕрмӕст не скъолайы сывӕллӕттӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕты скъолатӕй. Фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ сывӕллон ӕрмӕст йӕ скъолайы ӕрмӕджы ӕддейӕ бакусы ноджыдӕр фылдӕр историйыл, нӕ историйыл, нӕ культурӕйыл, нӕ литературӕйыл. Уый донимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, донимӕ фӕкусынц ахуыргӕнӕгимӕ. Ӕмӕ уымӕн фӕхицӕн кӕнынц ӕндӕр сывӕллӕттӕй, уымӕн дӕр ахуырдзаутӕй сӕ дзырдыгъӕдӕй дӕр, сӕ уагахастӕй дӕр ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цӕмӕйдӕртӕй хорзырдӕм. Махӕн не скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ уым ахуырдзаутӕ ноджыдӕр ма хайад истой ацы проекты размӕ цы проекттӕ уыдис, уым. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи дзы финалмӕ нӕ ахызти, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнинаг Хуыбиаты Аннӕ уыцы проекты дӕр ахызтис ӕрдӕгфиналмӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм хорзырдӕм бандӕвта Аннайӕн йӕхи ахуырыл дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Анна йӕхӕдӕг иунӕгӕй ацы проектыл нӕ кусы, йемӕ кусы йӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Заирӕ Геннадийы чызг дӕр. Уыдон ацы проектмӕ афтӕ серьезон ӕгъдауӕй бацыдысты ӕмӕ афтӕ зӕрдӕрайгӕйӕ куыстой ӕмӕ мӕхуыдтӕг ӕвдисӕн дӕн, исты фарстытӕй куыд ис Аннамӕ, уӕд фӕстӕмӕ скъоламӕ дӕр сыздӕхтис ӕмӕ суанг изӕрмӕ дӕр кодтой сӕ куыст. Ныртӕккӕ Анна ахызтис нын суперфиналмӕ ӕмӕ ӕрмӕст йӕ ирон ахуыргӕнджыты нӕ, фӕлӕ ма не скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр стыр ныфс ис, мӕнӕ уырны, Анна кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн. Ӕз дуадӕсӕм скъолайы иуазӕйттӕмӕ нӕ кусын, ӕмӕ мӕм куы ӕрбадзырдтой, цӕмӕй ацы проекты хайад райсон, райсон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕтарстӕн. Нӕ мӕ фӕндыдис. Фӕлӕ мӕм ахӕм куырыхон сылгоймаг ӕрбадзырдта Лена Ильинична. Ӕмӕ мӕхӕдӕг азылдтӕн скъолайыл сывӕллӕттыл сывӕллӕттӕ ӕртымбыл кодтон ӕмӕ мын рацыдысты ӕхсӕзӕй. Ацы проекты фӕрцы ӕз дӕр тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ райстон скъоладзауимӕ хицӕнӕй афтӕ къласы ӕндӕрхуызон иуыл дӕр скъоладзаутимӕ архайын ӕмӕ хицӕнӕй сӕрмагондӕй иу скъоладзауимӕ куы архайай, уый та ӕндӕр цыдӕр у. Ӕмӕ куыддӕр мын афтӕ фыццаг мын зын уыдис, стӕй рӕстӕг куы цыдис, афтӕ мын ӕнцонӕй-ӕнцондӕр кодта. Ныр чызджытӕ кӕдон сты, уыдон мын тынг ӕвзыгъд уыдысты, куыддӕр-иу сын текст Ротуновтӕй ацахуыр кодтой, фӕлӕ Азӕмӕт-иу агурын хъуыдис алкуыдӕр. Кӕмдӕрты-иу фесӕфтис, уый тыххӕн ӕмӕ скъолайы дӕр бирӕ мадзӕлттӕ цыдис ӕмӕ-иу уым иуылдӕр уыцы сывӕллӕттӕ хайад истой, фӕлӕ-иу чызджытӕ ссардтой рӕстӕг уыцы текст сахуыр кӕнынӕн, ӕмӕ-иу Азӕмӕт та не ссардта. Ӕмӕ-иу ӕм ӕз дӕр фӕхыл кодтон ӕмӕ проекты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр мимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр суперфиналмӕ бахӕццӕ стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕн дӕр тынг стыр ӕнтыст у, нымодӕр мӕ нӕ уырны. Ӕмӕ ма ацы проекты фӕрцы баввахсдӕр дӕн иуылдӕр ирон ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ уыдонӕй дӕр тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ райстон. Уыдон мын бацамонынц цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ сын уый тыххӕй бузныг. Ӕцӕг ацы проекттӕ тынг ахсджиаг сты куыд сывӕллонӕн, афтӕ ӕвзонг ахуыргӕнджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ уыцы проекттӕй ахуыргӕнӕг дӕр ноджы фылдӕр ахуыр кӕны. Ӕмӕ кусы. Азӕмӕтӕн йӕхицӕн йӕ хъӕлӕс дӕр ӕмӕ йӕ тембр дӕр мӕхи зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Куы цӕттӕ куы вӕййы ӕмӕ куы дзуры йӕ ӕрмӕг, уӕд ӕм хъусынӕй адӕймаг не фсӕды. Мӕхи хъуыды у. Фӕлӕ гыццыл голиу кӕнын уарзы, зивӕггӕнаг у. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныр ӕмбары суперфиналмӕ кӕй ахызтис ӕмӕ тынг бирӕ кусын кӕй хъӕуы. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон, алкӕмӕн дӕр йӕ ахуыргӕнӕг уыджени ирон ахуыргӕнӕг скъолайы. Фӕлӕ цыппорӕстӕм дыууӕ ирон ахуыргӕнджытӕ у, дыууӕ та ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ проект айдагъ ирон ахуыргӕнджытӕн нӕ уыди цымыдисон, фӕлӕ алкӕцы ирон адӕймагӕн дӕр. Ма ма ноджыдӕр зӕгъдзынӕн, ацы проекттӕ тынг ахъаз сты нӕ сывӕллӕттӕн, ма конд нӕ сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ нӕ ирон адӕмӕн, цӕмӕй ирон ӕвзагмӕ ӕввахсдӕр бацӕуа, цӕмӕй ирон ӕвзагы ирон ӕвзагыл нӕ сывӕллӕттӕ дӕр дзурой ӕмӕ йыл нӕхуыдтӕг дӕр нӕхуыдтӕг дӕр ӕй ахуыр кӕнӕм. Мӕ ма зӕгъы фӕнды мӕнӕ проекты сӕ темотӕ куы хӕлдтой, уӕд мӕм тынг диссаг фӕкасти. Кӕд ын афтӕ зӕгъӕн ис, булкъау скъахтой алкӕцы темо дӕр. Ӕмӕ джы уыйбӕрц нӕуӕг цыдӕртӕ базыдтам. Мӕ лӕппуимӕ иумӕ архайдтам, темотыл куыстам. Мӕ уыдис ахӕм момент, ӕмӕ сӕ фыны дӕр уыдтон уже. Фыны дӕр сӕ уыдтон мӕ ӕхсӕвы уже усы темол райдыдтон журен. Уыди джохӕм момент дӕр. Фынӕйӕ, о, фынӕйӕ зын. Зын, зын хӕви дӕр ма куы зӕгъикком рутины тыххӕй, уӕд дзы хурс нӕ уыди. О. Ӕмӕ уымӕй рӕсугъддӕр си ис мӕ хистӕр ӕмӕ кӕстӕр кӕрӕдзи куы мбарой. Мӕ зон федтон, ӕвсымборӕн боргӕжинад федтон ашы проекты. Мӕ лӕппу ашы проекты размӕ уыдис спортсмен лӕппу, фылдӕр йӕ акаст уыди спорты рдӕм ӕмӕ ныр та ахуырырдӕм ӕрзылди. Ӕз ын ӕппындӕр не сфӕзурын, афтӕмӕй ахуыр кӕны тынг зӕрдиагӕй йӕ текстытыл ӕрбады мӕ 45 сахаттӕ фӕахуыр кӕны йӕхуыдтӕг, журын дӕр ын нӕ фӕхъӕуы ӕмӕ мӕм уый диссаг кӕсы. Ашы проекты фӕрцы бирӕ хуыздӕр базыдтон ирон ӕвзаг, бирӕ нӕуӕг ныхӕстӕ базыдтон. Ирон ӕвзагыл сыгъдӕгӕй дӕр байдыдтон журын. Кӕмдӕрты-иу цыдӕр ныхӕстӕ кӕд уырыссагау дзырдтон, уӕд цӕйрын ирон ӕвзагӕн. Матъе ма ирон суперфиналы у Гаглойты Рутен йӕ царды хабӕрттӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы. Ӕмбулын дӕр ма куыдӕй зӕгъон, тынг мӕ фӕнды. Уым куы рамбулой, уӕд уый кӕй скод у. Мӕ куыннӕ рамбулон, уӕддӕр тынг нӕ фӕхъыг уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ уже театры сценӕйыл мӕ къух кӕй сӕвӕрдтон, уый дӕр уже тынг стыр ӕнтыст у. Азӕмӕт, Гри дӕуӕн бирӕ уынаффӕтӕ дӕтта, ӕмӕ сӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд айстай? Сценӕйыл лӕугӕ ӕнкъарӕнтӕ бында, куыддӕр тыхсыс, мамо ноджы фехъуыстой Гридӕн куыд уайдзӕф кӕны, зӕрдӕ ротуны, дӕхи сфӕкӕн ӕви нӕ зоныс, фӕнды дӕ мӕн асыстой мӕ студийӕ олизӕй, фӕлӕ дын нӕй гӕнӕн. Мӕ сытӕ бойзӕф кодтой фиппаинӕгтӕ иуылдӕр. Зӕрдӕмӕ сӕ ӕвзӕрырдӕм мыл нӕ бандӕвтой иу ныхасӕй. Бамбӕрстон ӕй мӕ ме взӕрӕй нӕ фӕнды. Кӕд бойзӕф кодта фӕнды ӕнуджы мӕ хуыздӕр нӕ. Ма байхъуыстон мӕ сӕ спайда кӕнджынӕн. Хорз бузныг дӕм адӕйдын Гри йӕ хъуыды куы жура театры, один мосыс на молиш. Хорз. Жюри хорз уыди. Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жюрийы тынг зӕрдӕхӕлар адӕм бадти, уымӕ сӕ хаттӕй-хатт-иу адӕймаг афтӕ фӕкасти мӕ пор ӕрбакодтой ахӕм адӕмы тынг арфӕтӕ кӕнынц. Хорз ныхӕстӕй дарддӕр никуы ницы фехъуыстон. Проект дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Проект мӕ зӕрдӕмӕ турӕй-турмӕ куыд хызтӕн, афтӕ тынгдӕрӕй-тынгдӕр байдыдта ссӕуын. Ростӕй зӕгъджынӕн, ӕппӕты сӕрӕй куы ӕрбазыдтӕн, уӕдмӕ уыйас нӕ цымыдис кодта. Ну, цымыдис кодтон ма сӕ проект у кӕдджеведжин, шеджеведжини, фӕлӕ уырыссаг загъдон мотивациаджы нырма уыйас нӕ уыди. Фӕлӕ турӕй-турмӕ куы хызтӕн, афтӕ бацымыдис кодта адӕймаг ӕмӕ мӕнӕ ногӕй йӕ зӕгъджынӕн суперфиналы иу къухӕй стӕм ма бамбӕрстон ӕй мӕ хъӕугӕ проект у, дзырдӕй зындӕр у, ойпрузо у. Фӕлӕ архайдзыстӕм. Суперфиналмӕ та дӕхи куыд цӕттӕ кӕныс? Суперфиналмӕ мӕхи хурсӕттӕ кӕнын мӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ бон куыд у, афтӕ текст фӕрсын, ахуыр ӕй кӕнын. Мӕ темӕ у ирон ӕвзаг. Тынг ахсджиаг темӕ у, тынг цымыдисон, алыгъуызон шоутӕ ӕвдыст чи ирон ӕвзаг цы фӕндӕгтыл рацыди. Мӕ Хуыцау фӕрсы суперфиналы рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд сценӕмӕ рохитджан мӕ родадджынӕн одамӕ сӕмӕ йӕ бон коруй. Ма сӕ ӕргом ирон ӕвзагырдӕм хуыздӕр фӕзилуй. Суперфиналы текст иннӕ турты текстӕй тынгдӕр хицӕн кӕны. Объемӕй дӕр стырдӕр у иннӕ тексттӕй. Фӕстӕрджы фылдӕр цыдӕртӕй тынг бӕлвырд фыст сты. Алыгъуызон шоутӕ ссӕуы, куыдӕй загътон, афтӕ ирон ӕвзаг цы фӕндӕгтыл рацыдис. Аланты тыххӕй скифты, сарматты, нӕ фыдӕлты тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ фыст. Мӕ фыссынад нын кӕй уыд, уыдӕтты тыххӕй дӕр алцыдӕр ис фыст. Азӕмӕт, дӕмӕ гӕсгӕ суперфиналы чи рамбулдзӕнис? Рӕстӕгӕй равдисси. Мах нӕхи равдисдзыстӕм иуылдӕр хорз мӕ сӕйраг у мӕ нӕ зӕрдӕтӕ нӕхи рахастай мӕ нӕхи разӕрдӕй барухсой мӕ чифӕнды дӕр ӕмбулӕд. Ӕртыты ӕртӕ этапӕй. Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыд Къоста. Ӕмӕ уый кӕй ӕрхаудта, уый мын тынг ӕхсызгон у, уымӕ гӕсгӕ йыл ноджы фылдӕр кусын, ноджы ӕхсызгондӕр мын ууыл кусын. Хайадисджытӕй дыууӕйы уый размӕ дӕр зыдтон, дзырдӕй мӕнӕ Артем, мӕнӕ Анна. Азӕмӕты кӕд горӕты федтаин искуы. Ам та Артеммӕ Аннаимӕ ноджы сыввахсдӕр дӕн, ӕмӕ та Азӕмӕт дӕр боиуи ӕмбӕлттӕм. Куыд мӕм кӕсы, чи рамбулджын? Исчи мбулджын чи фылдӕр бакуса. Артетӕ! Сӕйраг уый у, ӕмӕ нӕ проекттӕ сиу кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ, проекты организатортӕ ӕмӕ ма суанг хицауады бӕрнон уӕнгты. Ахӕм иудзинад нын кӕй ис, уымӕй не хсӕнад тынг хъӕздыг у. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ хайадисджытӕ сӕхиуыл тынг кусынц. Цас арӕхстджын разындзысты, уый фендзыстӕм 12 майы. Ныр та уал хӕрзӕхсӕв, ӕмбӕлдзыстӕм суперфиналы!